Tanemmirt-nwen, ḥuddu ḥunnu fell-awen irkelli, azul fell-awen, ay Iqbayliyen, a Tiqbayliyin, ad nqeṣṣret akka ciṭuḥ. Donc, comme d'habitude, ad s-newwet yiwen n Bordeaux, bac ad d-naki. Donc, ḥuddu ḥunnu fell-awen, ḥuddu ḥunnu fell-awen, Leqbayel i ɣ-d-ittabaɛen, Leqbayel akk i ɣ-d-ittwalin. Akka kina wagi tidet qerriḥen. La tidet qerriḥen, i wayen nqeddec. Daymi d-neggra at qerriḥen. Aql-aɣ qeddceɣ i tidet qerriḥen. Ma yewɛer mliḥ tidet qerriḥen, ay atmaten, tewɛer. Tewɛer. Ad terwuḍ rregmat, ad terwuḍ. Voilà, donc, azul fell-awen. Donc, acḥal yid-neɣ tura, ad waliɣ ma ça va, ma kecmen-d akk. Waqila c'est bon. Azul a Faṭima, ça va, kem yuɣ wara? Azul a weltma, azul d aḥmayan. Faṭima la famille. Ḥamid S. Am nekkini, am nekkini, am baba-k, am keččini. Ḥamid Congo, ikcem-d atan. Ḥamid Congo, ikcem-d. Ur yerwi ara, ur yerwi ara tiyitwin. Donc, azul d aḥmayan fell-awen. Ah, on te voit pas bien, yeqqar, bon, je vais changer de, akkagi tettwalim-iyi-d akkagi. Akka, c'est bon? Ah, akkagi tettwalim-d Ḥmed Aberkan, ur ttlusuɣ ara le col. Chemise avec col, neɣ tricot col, dayen, ttaxreɣ-as. Tettwalim Ḥmed Aberkan d aciban, tabarbict, ccɣel urumi. Jésus-Christ, Jésus-Christ, winat, kabyle. Donc c'est bon, nezmer ad nkumaṣi tura. Donc azul fell-awen. Azul fell-awen, aql-aɣ-id deg yiwet teswiɛt d taqerḥant, axaṭer teẓram akk belli neddel ajellab, neddel ajellab, neddel. Donc neddel ajellab, neddel. C'est-à-dire nɣum s ujellab, neddel. Tessnem akk acu d ddel, ddel neɣ ddel, kul yiwen amek i s-yeqqar. Neddel s ujellab, neddel. Donc ajellab-agi n ddel, win yebɣan ad t-isbur, ad t-isbur. Awer, akken i qqaren, awer t-ikkes akk. Kun aql-aɣ ad nesyi, ara nesyi amek, comment vous convaincre belli ajellab-agi i teddlem, neddel, ur ken-issufuɣ ara wayen yelhan. D ajellab ara ken-isseḥmun, ad teqqimem daxel, paralysé, ur tettḥerrikem ara akk. Alufan ad yettwakkes. Yella aṭas n leḥwayeǧ i yellan gar-aneɣ nekni s Iqbayliyen. Aṭas n leḥwayeǧ i ilaq ad nbeddel gar-aneɣ. Amek ara yi-d-twaliḍ, amek ara k-in-waliɣ. Ay Iqbayliyen, aṭas i yettwalin Aqbayli s tuqqna n wallen, s wayen sellen fell-as. D aya. Ur ttwalin ara, ad llin allen-nsen ad t-muqlen, ad walin tikli-ines, ad walin d acu d-yeqqar. Qqaren-ak, jamais, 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 Iqbayliyen, ayen ur yesli ara umeẓẓuɣ-ik, ayen ur twala ara tiṭ-ik, ur ttamen ara yes. Acpecpec-n akk axettin err-itt-id, c'est pas la peine gar-aneɣ. Yeqwa. D ayagi i ɣ-d-yewwin justement, ur nettemyeɛqal ara gar-aneɣ. Ma tṛumarkim di taddart, ad neqqim akkagi, ad d-iɛeddi wabɛaḍ, ad d-iɛeddi Ḥmed Aberkan. Wellah, ay d-nnan d asekran. Nnan-ak-id, twalaḍ-t neɣ ur twalaḍ ara? Ah, wa jamais walaɣ-t. D timni i d-nnan. Anwa i k-d-yennan? Ad yiwen i s-d-yennan i yiwen. I winna i s-d-yennan i winna, winna i s-d-yennan i winna. Après, winna ad yamen. Dɣa ad ihedder. Azekka-nni diɣ ad d-ɛeddiɣ, ad yili netta d wabɛaḍ, wellah, ay d-nnan iḍelli Ḥmed Aberkan d asekran. Tessneḍ-t? Teswiḍ yid-s? Akka i d-nnan. Voilà, ayɣer? Anda d-newwi tagi akka i d-nnan? Ma tṛumarkim akk di leǧwameɛ. Di leǧwameɛ mi ara ttberriḥen, قال رسول، قال أبو يعقوب، قال أبو عمر، قال المهري، قال، aw, arju, s leɛqel a ccix, s leɛqel. Dayen, dayen, c'est bon. Safi, nnan-d akk, nnan-d, c'est bon. Dayen, قال، قال. Dɣa neṭṭef-itt nekni. Neṭṭef-itt gar-aneɣ, nnan-iyi-d, nnan-iyi-d, axaṭer nekkini acḥal iberdan i yi-wwin contre-pied ɣef lɛibad. Nnan-iyi-d, nnan-iyi-d, armi d-ggriɣ daxel ubaxix. Bon. Ay atmaten, ay Iqbayliyen. Ur ẓriɣ ara ma twalam un importateur kabyle, neɣ exportateur en même temps importateur kabyle, yettwaḥqer, azekka ad iɛeddi en justice, kksen-as 18 milliards. Bon, nekk ad d-iniɣ ccah deg-s. D aqbayli, ulac d acu d-nufa ɣur-s nekkni. Nekkni, ulac d acu d-nufa. Xaṭer lukan d lɛebd yesɛan imelyaren, yebɣa ad iɛiwen tameslayt taqbaylit, ur neḥwaǧ ara ad d-ifk lulu. Il va investir dans la culture kabyle, ciṭuḥ. D 18 imelyaren i s-ikkes général, yelli-s n général truḥ-d ar ɣur-s, tekkes-as 18 imelyaren, tekkes-as tikeryas, tekkes-as des conteneurs et des conteneurs, zgel i d-ihedder, azekka ad iɛeddi en justice. Init-iyi-d tura, nekkni am lɛebd-agi d aqbayli. Nekkini jamais sliɣ yes. Ẓriɣ belli c'est un grand, yenna-d belli je suis un bourgeois. D'ailleurs, lehdur-is, lliɣ nekk d procureur, lliɣ nekk d juge, lliɣ nekk. Init-iyi-d tura wagi, azekka ad t-nɛiwen neɣ ilaq ad nexdem dduɛa-nni n ccix lǧameɛ, ad ig Rebbi ur d-tuɣaleḍ bxir wa ɛla xir, ad ig Rebbi amkan-ik d rḥmet u yeḥya, ad ig ask tura nekkni akka i ilaq ad nexdem, neɣ parce que il s'est adressé en arabe d'abord pour les Algériens, pour leur dire que nekkini ttawiɣ-d sskeṛ yeswa 4000, nekk rriɣ-awen-t-id 4500, neɣ le contraire, neɣ ma ẓriɣ acu d-yettawi, am d-iniɣ ṣṣeḥ, je m'en fiche de ce qu'il ramène en Algérie. Mbeɛd yenna-ak ad hedṛeɣ s teqbaylit, après yeǧǧa taqbaylit, ihḍeṛ-d s teqbaylit. Tura wagi yebɣa ad t-ɣiḍen lǧiran, wa t-ɣiḍen Leqbayel. Kini qu'est-ce que je vais lui répondre i wergaz-agi? Twalam akk ahat la vidéo-nni. Ur ẓriɣ ara acu ara k-d-iniɣ, aḥeqq Rebbi ma ẓriɣ. Tura tettwaḥeqreḍ axaṭer ddeɛwessu n teqbaylit i k-yewten. U win wa tewwet ddeɛwessu n teqbaylit, wellah ma nezmer ad k-neṭṭef afus a gma. Annect n imelyaren, 18 milliards ad d-inin Rebbi. 18 milliards ad tebnuḍ waḥed 14 n sbiṭarat, 14 n sbiṭarat di tmurt taqbaylit. Neɣ 20 maḍi, 18 milliards. Tewwi-yak-ten yelli-s n général, tekkes-ak tikeryas, tezzenz-itent, tewwi-yak les conteneurs n sselɛa, tura truḥeḍ-d ad yi-d-tettruḍ i nekkini. Yerna d-teqqareḍ belli wten-iyi 54 balles, ur yi-nɣin ara. Nekkini ur sliɣ ara, c'est la première fois que je le vois, le monsieur-agi, ahat tessnem-t akk n wansi-t, ur ẓriɣ ara. Yenna-ak, ttimportin-d par, ttimportin-d des bateaux, même i k-iqqar ɛawneɣ même Rebrab, yenna-ak init-as ad wen-d-yini. Ur ẓriɣ ara. Ay atmaten, xeẓret des milliardaires kabyles i nesɛa. Des milliardaires kabyles ar tura mazal ugin ad akin. Wagi tura azekka ad iɛeddi en justice, ad t-awin ar lḥebs, c'est un milliardaire kabyle. Yerna yettwaḥqer. Wten-t s la mat. Yessken-d même la mat-nni, la mitraillette-nni s wacu i t-wten. Des balles. Isem-is win i t-yewten, ur d-yenni ara isem-is, mais azekka, i la justice, le pénal ad d-ifḍeḥ, zeɛma, isem n win i t-yewten, les commissaires qui sont derrière, les brigadiers, non, je sais pas ce qu'il est en train de parler. Ur ẓriɣ ara amek ara nexdem tura nekkni. Ad nettru ɣef Ḥmed Uyeḥya, ẓram acu ɣ-ixdem. Ad nettru tura ɣef wagi, neɣ ad s-nedɛu ad iruḥ awer d-yuɣal, ad t-yawi wasif. Init-aɣ-id amek ara nexdem. Twalam akk la vidéo-ines. Sidi, ihḍer-d s taɛrabt qbel, après yuɣal-d ihḍer-d s teqbaylit. K-iqqar, nekk i d-yerran, ma ẓriɣ acu la matière, acu d-yettawi akken, k-iqqar, yella yiwen général yettawi-t-id, iznuzu 7000, nekk znuzuɣ-t-id 6500. Bon, ɛṭik ṣṣeḥḥa, teǧǧiḍ-aɣ-d 100 duru ɣef lgénéral-agi. Mais acu k-ixdem lgénéral-agi après? Yessizi-yak sselɛa, yerna acu tzemreḍ ad txedmeḍ? Rien du tout. Tura ad ɣ-d-tcetkiḍ i nekkni. Imelyaren-agi tkesbeḍ akka tura. I leɛnaya-k, ma ur yi-d-tenniḍ ara anwa ixeddmen ɣur-k, d acu n lluzin, acḥal i tessexdameḍ lɣaci? Pourquoi tu ne dis pas que, kan yeɛni, tu es un patron d aqbayli, ixeddmen i teqbaylit, ayɣer ur d-teqqareḍ ara, ay atmaten ay Leqbayel, aql-i ceččayeɣ, xeddmen ar ɣur-i, par exemple, 200, 300, 400, 1000 bonhommes kabyles, ceččayeɣ 1000 twaculin, Ass-agi, ma ɣelqen-iyi lluzin di tmurt taqbaylit, neɣ ɣelqen-iyi aya, d kunwi ara yenṭerren ay Aqbayli. Abba, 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 abba. Ad ttruɣ fell-ak. Axlul a leddayen, lpiṭrul ad d-yenɣel deg wallen-iw. Mačči d imeṭṭawen kan. Idammen, lpiṭrul, axlul a leddayen. Ad ttruɣ fell-ak. Mi keččini txedmeḍ-aɣ-d les chiffres, u txedmeḍ-aɣ-id ton autobiographie, telliḍ di l'Espagne, telliḍ di l'Allemagne, telliḍ un peu partout, ssiɛqa, weḥd-k kan, ah? Weḥd-k, ur d-tenniḍ ara nella. Tenniḍ-d lliɣ di l'Espagne, wwiɣ-d di l'Espagne, wwiɣ-d, xedmeɣ-d, xedmeɣ-d, ṣafi annect-agi akk weḥd-k. Kečč d tmeṭṭut-ik d warraw-ik. Baḥ, nekni nekkat aqeṣṣer, nettferriǧ. Ass-agi iruḥ-d waɛrab, ikkes-ak sselɛa, ikkes-ak 18 milliards, wa k-yerra lḥebs, a ɣ-d-tettruḍ i nekni, tettruḍ qbel i warraw n Bexta, i Iɛerbuben, umbeɛd tettruḍ-d nekni s teqbaylit. A ɣ-d-tesfehmeḍ, u tessekneḍ-aɣ-d la mitraillette, belli ata xedmen-ak DRS, u isem-is win i k, ur d-tenniḍ ara isem-is, tenniḍ-d azekka ad t-id-iniɣ, ma ǧǧan-iyi, tu aurais dû nous le dire. Ahat maḍi d wagi i yenɣan Lwennas Meɛtub, parce que, ah, ad teqqareḍ yella même upistolet deg yiwen n lkumisar itiri ɣef tkeṛṛust-iw Mercedes. Tesɛiḍ a Mercedes, ah, am werbaḥ-nni. Ya Ḥmed, 53 sna, ad d-inin Rebbi, sɛiɣ 204, la R8, asmi d-ruḥeɣ ɣer Fransa, ǧǧiɣ la Clio, fkiɣ-as-tt i kečč i yiwen. Qqleɣ ar tt-i qrib baṭel i s-tt-fkiɣ. Pourvu que ad snesreɣ iman-iw. 53 sna, keččini ad teqqareḍ 18 milliards détournin-iyi-ten, kksen-iyi tikeryas, kksen-iyi, ad d-inin Rebbi Muḥemmed, ayɣer ur k-ssineɣ ara imir-nni ad k-ten-kkseɣ nekkini? Abla Rebbi ar d nekk ad k-ten-ikksen. Ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa, muqel a Leqbayel, acu kesben Iqbayliyen, meɛna d iḥessaden. Leḥsed yewweḍ-d ar ɣur-neɣ, yeqqim din. Ha-t-an ass-agi ad txellṣeḍ. Mačči ad txellṣeḍ ddeɛwessu n Ḥmed Aberkan, ad txellṣeḍ ddeɛwessu n teqbaylit. Ha-t-an 18 milyar yewwi-tent jiniral-agi netta d yelli-s, ah, wwin-ak kullec. Ass-agi ad tettruḍ, i wumi ad tettruḍ? Ay tettruḍ i nekkini, ad k-iniɣ ccah deg. Ad tettruḍ i xawa xawa, ay yettmeḥsen. Aha, azekka tura ad heddren fell-aneɣ. Ceftu Qbayel serraqin. 18 milyar, neḥḥaw lhum jiniral, lukan mačči jiniral taɛna. Amek tura ad k-nqabel? Ad tuɣaleḍ d tafunast i d-isɛan inisi. Akken mceḥ aɣ-d-ttun isennanen, akken ɣbun, ak ɣbun d mmi-s, ak tbunduni d mmi-s. Ini-aɣ-id amek ara nexdem yes-k a gma. Azekka ad tɛeddiḍ i lpinal, amek agad Rebbi. Imelyaren akk i tesɛiḍ, ad k-ixdeɛ Rebbi. Lwennas Ḥemzi ulac d acu yesɛa. Ay ttɛeggiḍ ɣef tmeslayt-ik. Atan ḥekmen-as 10 snin. Meqqar, meqqar, efk-aɣ-id iṣurdiyen, xelṣen les avocats-agi. Xelṣen les avocats-agi, a yiwen uṭeḥḥan, ad k-nɛiwen nekni. Ad ndili deffir-k. Xelṣeɣ les avocats-agi, wagi umi ḥekmen ass-agi 18 n wagguren. Ḥmituc, Masensen-agi. Xelṣeɣ a xuya les avocats. 18 n wagguren, avec une amende ur ẓriɣ ara n 10 imelyan neɣ acu. Xelṣeɣ les avocats i Lwennas Ḥemzi. Xelṣeɣ les avocats meqqar i warrac-agi lḥirak, puisque anda ḥirak i s-tkeččini, arrac-agi wwin at Tubiret, wwin at les émeutiers de Mecdellah. Han ḥekmen-asen 3 ans de prison ferme. Rebɛa neɣ xemsa yid-sen neɣ 10 yid-sen ur sɛin ara msakit. Xelṣ-asen les avocats i wigi, d les émeutiers, le 5 octobre neɣ ur ẓriɣ ara melmi i teḍra teqsiṭ-agi, atan ḥekmen-asen i Mecdellah, c'est des émeutiers de Mecdellah, 3 ans de prison ferme et 100 000 euros, et 100 000 dinars d'amende. 10 imelyan, 10 imelyan, bac ad d-yaɣ meskin 10 imelyan, un jeune mu ixeddem ara, anda ad d-yawi 10 imelyan. Keččini ay d-teqqareḍ, truḥ-d teqcict n lǧiniral, tekkes-iyi 18 milyar. 18 milyar ad d-inin Rebbi-inek. Les avocats ttixren akk i la justice. Ad txedmeḍ la justice weḥd-k, bla Rebbi, a lukan teḥrec, 18 milyar, ad txedmeḍ un tribunal, ad txedmeḍ le baron, ad sen-txedmeḍ akk les logements i les avocats, yiwen ma yuɣal ad k-id-ittuci. 18 milliards, a ddin n Ṛebbi. 18 milliards. I k-yewwi uɛerbub, yerna ttirin fell-ak 45 neɣ 54 les balles, s la mitraillette, tesken-d akk, teḥkiḍ-d, nniɣ-d numéro mitraillette-nni, rnu-yas apistoliyen, tekkan-as Umer Sadasik, u nɣan, tenniḍ-d nɣan juge, nɣan procureur, ur teẓriḍ anwa ten-yenɣan, tenniḍ ẓriɣ anwa, d DRS, c'est un agent DRS i yenɣan procureur deg ubrid-nni Udekkar, neɣ deg ubrid-inna, enfin, deg ubrid-inna n Bgayet. Tenniḍ-d lliɣ yid-sen, iḥun Ṛebbi rseɣ-d, ṣafi, c'est sûr tɛelmeḍ. Ahat tɛelmeḍ, ahat kečč maḍi txellṣeḍ winna bac ad ten-ineɣ. Anda neẓra? Kečč i d-yennan, kul ulac i d-nniɣ. Amek ara nexdem yid-wen a Leqbayel? Tagi tura keččini d aburjwa. Ah, ifka-yak Ṛebbi. Awi-d ad k-d-yernu. Lqaɛ lmeɛna. Ifka-yak Ṛebbi, yekkes-ak waɛrab. Tura i tettruḍ i nekkini. Wa tettruḍ i waɛraben i k-yekksen akken. Maɛlic. Justement, c'est un très bon exemple i les intellectuels. I les intellectuels-agi ibelɛen aqemmuc-nsen, ama d lecyax n l'université, les confrères, neɣ les collègues de Mira Moukenache, qui ont fermé leur gueule jusqu'à présent. Aucun communiqué, aucune parole de la part des profs universitaires de la wilaya, enfin du pays kabyle. Dina tamurt taqbaylit. Hein? Aucun commentaire de la part des intellectuels. Et pourtant, teɣra ur tessufuɣ-d irgazen. C'est malheureux anda nessaweḍ s Iqbayliyen. Eh ben, ad txellṣem ddeɛwessu n teqbaylit. A les intellectuels, ad txellṣem. Ad txellṣem, a les intellectuels. Iwɛer ara fell-ak i nɛeddi n Ṛebbi, tesɛam akk les iPhone 10. Ad ddmeḍ aportable, ad txedmeḍ akka, neɣ xdem-as akka, ata. Kkes-as akka, amek i s-qqaren akken, xdem-as akkagi. Ini-d, voilà, nekkini, je suis un gynécologue, neɣ je suis un prof à l'université flan, nekkini, je soutiens Mira Moukenache, nekkini, je condamne, nekkini, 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 nekkini. Ur d-skan ara aqamum-ik, ur k-neḥwaǧ ara. On n'a pas besoin de ta figure. On n'a pas besoin de ton visage. On a besoin d ma yella wacu tesɛiḍ daxel-agi. Wagi i ɣ-yettɛeǧǧaben nekkni. Mačči d udem-ik ma teskenḍ-t-id. Ah, nekkni mačči ma nwala taqcict xas temleḥ. Je m'intéresse pas lmalaḥa-nni avant de savoir le message-nni d-tesɛedday akkenni di le direct. Nekkni newweḍ armi à travers la voix-ines, a s-yini, tu es belle. Ur tt-twalaḍ ara, nɛeddi n Ṛebbi. Amek i leɛnaya-k ad twaliḍ taqcict-agi? Ad d-heddreɣ tura kan, teẓriḍ ma zeyneɣ neɣ ur zeyneɣ ara, ma d aberkan, ma d acebḥan, ma d azeggaɣ, ad yi-d-tiniḍ tu es beau a Dda Ḥmed. Nɛeddi n Ṛebbi. Neɣ ad yi-d-tiniḍ tu es moche. Anda teẓriḍ? Ad twalaḍ-iyi-d akkagi? Ur yi-d-twalaḍ ara, ay aɣyul. La voix-inu nekkini tezmer ad tili yiwet temcabi ar uqerru n uzger, yerna tesɛu une belle voix. Bonjour, comment allez-vous? Ça va? Je vous aime tous. Ah, d aẓẓan. Ad Ḥmed Aberkan, mačči d taqcict. Ay iɣyal. Yenɣa-ken muzmuz. Deg wammas d akessar kan. Akka ara truḥ ddunit-nwen, neɣ amek? Akka ara truḥ ddunit n uqbayli? Muzmuz, muzmuz, ala. Dduxsan! Akwi-d, akwi-d, akwi-d. Akwi-d ay aqbayli. Réveille-toi! On a besoin de vous tous, les Kabyles. D aberkan, d azeggaɣ, d aqehwi, akken tebɣuḍ tiliḍ. Akken i k-yehwa xemmem. Mi ad tkecmeḍ ɣer tmurt taqbaylit, xemmem kan ɣef yemma-k, ɣef baba-k, ɣef lǧiran-ik, ɣef imawlan-ik, ɣef teqbaylit-ik, ɣef gma-k, ɣef imeddukal-ik, xemmem, xemmem. Mačči ad d-tawiḍ les idées-nni n le FLN, ad txemmimeḍ i Bouteflika, ay d-theddreḍ nekkini. Ala! Bouteflika, ruḥ hder-as i netta. Ḥmed Aberkan, hder-iyi-d keččini, ma d aqbayli. Ur yettawi ara k le FLN ar ɣur-i, ad d-thedreḍ yid-i. Ad nruḥ-d ad neddumni lqahwa, ad nelɛeb diminu. Mačči s le FLN ad nelɛeb diminu. Neɣ s le MAK, neɣ s le FIS, neɣ s le, nekkni d Iqbayliyen avant tout. D tamurt taqbaylit i ɣ-yerḥan. D tamurt taqbaylit i ilaq ad nerfed. Je m'en fiche nekk d acu-k. Tẓallaḍ akka neɣ akka, neɣ ur tẓallaḍ ara, teṭṭseḍ ccrab neɣ ur, lmuhim, tewwiḍ-iyi-d un projet pour unir les Kabyles, un projet ara ɣ-isferḥen s wass ara nwali taqbaylit. Ur d-uqal meɛna-k ḥirakist neɣ birakist neɣ xawa xawatist neɣ, nekkini ass-agi ḥwaǧeɣ-k d aqbayli. Ruḥ-d ar ɣur-i en tant que Kabyle. Ur yi-xeddem ara, ur yi-xeddem ara les pièges. Sɛiɣ rassemblement di Tizi Uzzu bac ad ssufɣeɣ un makiste. Ruḥ-d. Tesɛam les hirakistes ugad yellan i lḥebs. Tous les Kabyles vous soutiennent, quelle que soit sa tendance politique. Le MAK, sliɣ-asen ki Ferḥat, il était solidaire avec Tribo. Bɣiɣ ad d-iniɣ isem-is. Tribo. Ih. Je suis solidaire avec Tazaɣart. Je suis solidaire, ih. D aqbayli. Je ne suis pas solidaire avec Berbère Télévision. Meɛna, j'aimerais bien, ẓriɣ ḥussen tikkelt-agi, j'aimerais bien ad tt-id-nerr Berbère Télévision, ad tt-id-nerr i teqbaylit, et on va chasser akk, parce que d iṣurdiyen-nneɣ déjà. On va chasser akk. Mačči d nekkni ara nchassi, d leɛnaya n teqbaylit, d iɛessasen n teqbaylit qui vont les chasser. Ad twalim, cfut ɣef lehdur n Ḥmed Aberkan. Wellah ar akka ma tarwiḥt, ama tefkiḍ afus ar teqbaylit ad txellṣeḍ. Tu vas payer. Ar akka ixelleṣ Ḥmed Uyeḥya ara txellṣeḍ. Wellah asaɛti. Asaɛti l'Algérois-agi yeṭṭfen akka, tkellxeḍ-aɣ, truḥeḍ teḥciḍ-aɣ-tt. Ha, i lweqt-nni nekk cfiɣ. Ur xeddmeɣ ara, yerna xellṣeɣ Berbère Télévision. Pourvu que taqba nɛiwen. Nekkes-iten-id gar yiccer d weksum. Nefreḥ, ad nesɛu tilivizyu. Ass-agi txedɛem-aɣ. Wellah ar txellṣem. U yerna Berbère Télévision-agi, ar tura mi tlansi, ar d-tuɣal ar ifassen-nneɣ nekkni. Ar d-tuɣal ar ifassen-nneɣ. Yerna ma hwa-yaɣ ad nexdem concurrence, ur yewɛir ara fell-aneɣ. Moi, je vais dire une chose. I wagi yeṭṭfen TV taqbaylit, le responsable de TV taqbaylit, ad k-ihdu Rebbi. Sban-d udem-ik, efk-aɣ-d amek ara iberrḥen. Efk-d akk i wagi ixeddmen les lives, anda i ilaq ad d-naɣ la box-agi. Comment s'abonner? Wa t-id-nettɛawad chaque jour. Parce que aṭas ur neẓra, nekk ssawlen-iyi-d, nniɣ-as wellah, nekk aql-i d yiwen, wellah ma ẓriɣ anda ad d-aɣ ddin Rebbi la box-agi n TV taqbaylit, ma ẓriɣ anda ara abonniɣ s TV taqbaylit-agi-nwen. Inɛel ddin Rebbi-nwen ma k-ixeddmen medden. Bwa gar-awen kan. Allo, a Ɛumar, ruḥ ad d-taɣeḍ la box-nni deg winat, a Belɛid, ruḥ ad d-taɣeḍ, tekfa tinna. D acu ara txedmem i rebɛa yid-wen? Ad tesbeddem tilivizyu i rebɛa yid-wen, ur tesbeddayem ara. Kunwi ar ɣur-wen, slan akk medden. Ulac wi yeslan. Ulac wi yeslan. 90% des Kabyles ur ẓrin ara tella TV kabyle. 90%. 10%-agi yeẓran d ugad yellan kan dagi, ar ɣur-wen kan le MAK, c'est tout. C'est tout, d aya. Acḥal i d-issawlen nekkini, amek ad xedmeɣ passeport kabyle? Anda ẓriɣ nekkini? Fket-aɣ ddin n Rebbi, Muḥemmed. Soyez transparent avec nous. Fket-aɣ-id a sidi, ayen tagi ad nberreḥ, amek ad xedmeɣ passeport, amek ad xedmeɣ les cartes d'identité. Les points, les points, les points, anda nezmer. Ad nruḥ ad d-awiɣ nekkini, fket-iyi-d les cartes d'identité vierge. Ad wen-jemɛeɣ iṣurdiyen, ad t-ɛemmreɣ, fket-iyi-d lkaci, fket-iyi-d, a xuya, ad wen-d-xedmeɣ, ad ken-ɛawneɣ. Tura mi ara le FLN, kul aviraj d lbiru. Kul aviraj ad twaliḍ FLN, lbiru. Nekkni ur nesɛi ara les moyens ad nesɛu les bureaux, mais nesɛa les moyens ad nawi les cartes vierges daxel lǧiba-nneɣ. Win i d-mmugreɣ a Muḥ, iyya, iyya, awi-d 10000. Isem-ik? Muḥend, ur ẓriɣ ara, Uǧeḥmun. Allez, Muḥend Uǧeḥmun, awi-d la photo ar da. Tecreḥ, tecreḥ, cachet. Awi-d ar da 10 euros. Allez. Efk-iyi-d nombre de cartes, efk-iyi-d, par exemple, 200 cartes, ata d Aḥmed Aberkan, awi-d 200 euros, sɛiɣ k-id-awiɣ 200 euros-inek a sidi. Efk-aɣ-d Rebbi les cartes-agi. Neɣ atan trafiquer yis-sent, ur zmireɣ ad trafiquer. Mais nesɛa akk les passeports kabyles, nesɛa akk les cartes, jemɛem-d asurdi, nekkni on est prêt ass-agi ad nexdem une action, ad nexdem akk les passeports-nneɣ ɣer daxel ikarṭunen, ad ten-nawi akk ɣer le consulat d'Algérie en France, ula d Marikan ssawlen-iyi-d. Ssawlen-iyi-d di Marikan, tura qeṣṣreɣ akked beaucoup, beaucoup de gens di Marikan, i k-qqaren, c'est la seule action qu'on doit faire. Ad nexdem akk lekwaɣeḍ kabyles, ad nejmeɛ akk les passeports-agi, les cartes d'identité algériennes-agi, ur mɛinent ara, i wacu-yaɣ-tent? Dagi déjà i wacu-yaɣ-tent? Ad truḥeḍ ar tmurt. Ahan ruḥen msakit ar tmurt. Ruḥen kerhen lḥayat-nsen. Ad idisidi meskin icedha tamurt, a sidi, a sina ad qqimeɣ au moins ccher. Ad yaweḍ ar din 10 yam ad d-yuɣal. Donc, i wacu passeport-agi? I wacu ruḥeɣ nekkini 10 yam, 10 yam ar tmurt am tihin? Dayen. Ur tt-ḥwaǧeɣ ara. Donc, iyyaw, xedmet-aɣ-d l'action-agi, je serai le premier a wen-in-yawin la carte d'identité s taɛrabt, passeport, ur ẓriɣ ara anda llan, mi ad ten-id-nadi. 2017 ma ẓriɣ anda llan, mi ad ten-id-nadi. Aḥeqq Rebbi lɛalamin, je serai le premier ara ten-yerren ar daxel ukarṭun, awit-tt. Acu ad s-xedmeɣ? I wacu-t? Aywa, s winna, s taɛrabt ara aliɣ ɣer l'avion. Abla Rebbi ar teṭṭerḍeq. Anwa i d-yulin s upaspuṛ i Air Algérie, i yuli-d, neɣ tidak akk iɛeddan les avions, yuli-d s upaspuṛ arabe, ur yewwit ara wul-is deg igenni? Alors, nekk ruḥeɣ ɣer l'Angleterre i l'avion, mačči s lekwaɣeḍ algérien, ruḥeɣ ɣer l'Allemagne i l'avion, mačči s lekwaɣeḍ algérien, l'avion-nni, bla Rebbi Muḥemmed, ad as-tiniḍ d Mercedes. Ters a xuya bien. Air Algérie, deg, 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 deg. Awel-ik ad yekkat. La ilaha illa Muḥemmed ṣalla Llah. La ilaha illa Muḥemmed. Asleɣ-asen akkagi 2017 asmi d-uɣaleɣ. Ala, akkagi. La ilaha illa Muḥemmed Rasulullah. Deg, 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 ad tṣub. Ad tini d taɛrabt. Ula d l'avion tettabaɛ-itt lmut. Lmut, akka i d-tezdem ɣef l'avion. Ad d-taliḍ ar Algérie, amek i tuliḍ-d ar Burnefri. Ur teẓriḍ ma tawḍeḍ, ur teẓriḍ ma tecceḍ. Ad rnun ad tcehhideḍ. Ad rnun ad tcehhiden, ih. Ttwaliɣ-ten nekkini. Wellah ar d-teqqim yiwet s lḥiǧab ar sliɣ s Leqran, taktabt-nni terra-s-id si ddaw. Qqar-as ad d-iniɣ Rebbi, sekti ɛlin-as-id. Mačči s Leqran ara teqraḍ l'avion-agi. Am akka, daxel uqerruy-is, dayen. Nɛawen-it déjà xedmen-as l'appareil-nni. L'appareil-nni, dayen, 62 sfabrikin daxel. Ruḥ tura kkes-as-tt keččini. Alors, axdem ayen yelhan, ama d aburjwa, ama d l'intellectuel. Tura wigi nniḍen msakit, acu ixdem umanev, acu ixdem meskin umaṣut, dayen, déjà yerwa lɛib, acu ixdem n wayen yelhan, ixeddem, xeddmen kul ass. Meḥsub d ṭṭebbat i iɛussen tudrin. Le confinement-nni, aṭebbat rewlen akk s ixxamen. Ad d ijjen msakit. Alors, wigi d-iqqaren akk le MAK, le MAK, le MAK, le MAK. Le MAK ay atmaten. Le MAK ad teẓrem, mačči am lǧameɛ yewwi-ken ɣer uxeṣṣar. Le MAK mačči am l'école algérienne. Ḍegger-iken deg yiwet takessart, Akka i s-yenna Ayt Mangellat. Amek akka i s-yenna, nettegririb di lkifa, wid ur nettmagar luḍa. Le MAK mačči d ayen ur k-yessegririb ara i lkifa. Le MAK d luḍa. Azekka le MAK-agi mi t-nejmaɛ, baḥ le MAK iruḥ. C'est bon. Axem tipartiyin. Ǧaɛfer Waɛmara ad ixem aparti, Mḥend n At Qasi ad ixem aparti, Ɛumer n At Ɛli ad ixem aparti. Le MAK baḥ, c'est tout. Le MAK, il est juste là pour vous structurer, pour vous aider. D aya, d aya. Le MAK, c'est-à-dire, ad t-id-iniɣ am tinna Crif Mellal, lukked Ḥennaci. Ḥennaci ikkes-awen aserwal, Mellal issuli-awen aserwal. C'est tout. Dagi d le MAK, le MAK awen-issalay aserwal. Iṣer-iken tura, le MAK awen-itteqfal, yerna-awen-d tiɣewḍin, icudd-ak aserwal. Iɛerbuben kksen-ak-t, leǧwameɛ kksen-ak-t. Le MAK iṣer-ik, yerra-ak-d tameslayt-ik. Xaṭer ma ur tesɛiḍ ara tameslayt, ɛeryan i tleḥḥuḍ. Amek ay atmaten? Nekni d Iqbayliyen, akal-nneɣ, tameslayt nesɛa. Ara ttwaliɣ, iḥareq ddin n Ṛebbi, les kabičču am wigi. Nekmaṣi l'école ara nesɣer taqbaylit dans des associations pour l'instant. Mazal ur ɣ-d-fkin ara les classes parce que ur nufi ara lecyax aṭas. Kmaṣin yiwet l'association Champigny, j'ai partagé. Acḥal n medden i d-ixedmen les commentaires neɣ i d-ixedmen j'aime? 10 medden. C'est comme si taqbaylit-agi ça ne concerne aucun Kabyle. Nekk Ṛebbi. Kečč i k-ssiɣeḍ ɛla ḥal. Pourquoi vous encouragez pas ayla-nwen? Acuɣer? Acuɣer nnḥas-agi? Nnḥas-agi akken i d-tenna Malika Meɛtub. Nnḥas aɛraben ttawin-t-id znuzun-t. Xeddmen iḥelyiwen, tiḍebsiyin, amek i s-teqqarem akken, tidak n latay, ifenǧalen, xeddmen akk lecɣal-agi. Kunwi nnḥas teǧǧam daxel n wul. Kkes ddin n Ṛebbi nnḥas-nni, ad d-tafeḍ, tfabriki deg-s lḥaǧa, ruḥ zzenz-it. Nnḥas terram-t ar daxel n wul-nwen, ur yettekkes ara akk. D acu tseɛqil? D nnḥas. D acu i wen-ixdem le MAK, par exemple? N wayen n diri. Par rapport ar xawa xawa. D acu i wen-ixdem le MAK n wayen n diri? Ad ken-issakay, c'est tout. Ad ken-issakay. Imla-yak-d yemma-k, k-iqqar a Ḥmed Aberkan, atta yemma-k, awi, atta-k d yemma. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa le MAK. A Ḥmed Aberkan, ta baba-k ata. Ah, Allah yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wala rǧa d Rasul i d baba. Wala rǧa d Bexta i d yemma. D aya i ixeddem le MAK, ulac. D aya. Yewwi-d weltma-k da, a Ḥmed Aberkan d weltma-k. Ah oui, mačči mutaḥejjibin i weltma. D taqendurt-agi n Leqbayel. La ṣaḥit a le MAK. D acu i ixeddem le MAK? D aya. Ur ittiri fell-awen, akka s-ttirin leɛrbuben qqen-ken. Ha? Ur ken-ittarra ar lḥebs. Akka ken-ttarran iɛerbuben ar lḥebs. Ur itɛedda ɣef tlawin-nwen. Akka s-tɛeddayen iǧadarmiyen iɛerbuben di tmurt ɣef tlawin. Ur n-iruḥ ad iṭṭef leklac. Akka ttaṭṭafen iɛerbuben di tmurt-nwen. Le MAK d tafat, d tafat, la Kabylie. Icɛel-awen-id tafat, voilà. Icɛel-awen-id tafat, zik teqqen-d akk wallen-nwen, ad txeddmeḍ akkagi bac ad t-id-telliḍ, tɛeṭṭlem. Tɛeṭṭlem. Illa deg wawal akkagi yiwen, wten-t waqila ar cellule waḥed 15 n sna, meskin ur iwala ara tafat. Nnan-as, aha, aha, ad teffɣeḍ dayen, tɛeddaḍ 15 n sna, ad teffɣeḍ. Ssufɣen-ten-id, ssufɣen-t-id, iqqen allen-is, yelli-d allen-is, iwet-it yiṭij, ixdem akkagi, nnan-as, la, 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 ur tteffɣeɣ ara ad uɣaleɣ. Dayen, iwulef. Fkan-as-d coup de pied, ruḥen ɛeddan, a Ṛebbi-inek, vive la liberté, acu tmesxareḍ dagi? Daɣen, d kunwi ilaq-as les coups de pied, tura. Ṣṣeḥ yewɛer bac ad d-telliḍ allen-ik. Ahan d keččini kan, jerreb. Ur ẓriɣ ara, il y a beaucoup de gens qui ont travaillé la nuit. Imagine-toi, nekkini teḍra-yi plusieurs fois, ma xedmeɣ akkenni i 8 deg yiḍ, alamma d 8 n ṣṣbeḥ, deg unebdu. Donc, ɣef 8 n ṣṣbeḥ ad d-icreq yiḍ, kečč ad tiliḍ tettnuddumeḍ, ma ad d-icreq yiṭij, akken ur tezmireḍ même pas ad d-telliḍ allen-ik. Akka ad tettuluseḍ, imagine-toi, ma txedmeḍ 30 kilomètres, ad d-truḥeḍ s tkeṛṛust, bac ad teṣṣeddiḍ azekka, ad tuɣaleḍ. C'est à peu près ça. Donc, ay Iqbayliyen, live-agi, c'était pas prévu. Donc, les arrestations arbitraires en Kabylie qwant, d leḥkem ajdid, ulac-it deg winat, i lkod-agi-nsen. Nekkini ad d-iniɣ kan, aḥuddu aḥunnu fell-asen. L'encadrement-agi, le MAK, il commence vraiment à bouger. Vraiment, chapeau, il commence à bouger. D acu, ka sen-iniɣ, TV taqbaylit-agi, ad ken-ihdu Rebbi. Siwlet-iyi-d a sidi, axaṭer tessnem At Ḥmed Aberkan. Siwlet-iyi-d, sfehmet-iyi-d acu i ilaqen. Nekkini chaque jour ad berrḥeɣ. Ad berrḥeɣ i lɣaci amek i ilaq ad d-aɣen ayen atagi. Ur ttarrat ara iman-nwen tesɛam iṣurdiyen dayen. Neɣ ur ttarrat ara iman-nwen ad ken-iṭṭef ubeɛḍ iburjwaten, ad ken-id-ifinansi, netta yezmer ḥal ad d-irras i wen-t-id-iceggeɛ. Ala, d imeɣban ara ifinansin TV taqbaylit. Ur ttuɣalet ara d Berbère Télévision. Parce que je suis sûr et certain tura, yella wabeɛḍ iburjwaten qui vous a contacté, ad ken-ifinansi, ad wen-ixdem amkan i satellite, netta di la DRS i t-id-ceggɛen. Parce que iburjwaten-agi i nesɛa di tmurt taqbaylit, akk iqbayliyen i nesɛa, akka i sqizziben, twalam aburjwa-agi umi kksen 18 melyun, wuɣur yettazzal. Procureur, juge, procureur, juge. D ayagi lehdur-is. Ak iqqar ruḥeɣ même ar Sidi Mḥemmed, isem-is akken, Ben Ɛeknun, à la DRS. Ihu. Seg ad d-ittru nekkini. Iḍelli mi tteččareḍ lǧiban ur yessineḍ ara. Tura mi xlan lǧiban, tessneḍ Ḥmed Aberkan. Crève. Donc, TV taqbaylit, mačči d concurrence ara nxemmem i Berbère Télévision. Non. Mais TV taqbaylit, TV imeɣban. 10 euros. Ur neḥwaǧ ara bourgeois ara tt-ifinansin. Ur neḥwaǧ ara bourgeois tt-ifinansin. On n'a pas besoin de ça. Ma yella win i d-yusan, ma yella win i d-yusan, yenna-yawen ad ken-finance, axaṭer silence-agi yessusem akka a TV taqbaylit, ur yeɛǧib ara. Ur yeɛǧib ara silence-agi-nwen. Ur yeɛǧibent ara les initiatives que vous ne voulez pas prendre pour lancer TV taqbaylit. Ad ḥanun zanun, ḥanun zanun, ad ttraǧum, ad iḍegger wabeɛḍ lamṣa ad ken-ipici, netta ccɣel tin uḥutiw. Toi qui n'es pas d'ici, qu'est-ce que tu fais ici ? Ah, je suis ici. Ah, Inès, tu vas partir d'ici, sinon je vais te manger. Ah, Inès, si tu vas manger, tu vas être mangé. Twalam ma tḍeggreḍ tasennart, ad s-txedmeḍ la page irmeḍ, s-tḍeggreḍ. Iruḥ-d uḥutiw-nni, Inès, acu xeddmeḍ dagi keččini? Inès, acu xeddmeɣ? Ulac, ruḥeɣ-d kan. Ah, Inès, ad truḥeḍ sigi neɣ ad k-ččeɣ? Inès, čči-yi, mi llan wid ad k-iččen. Iruḥ-d uḥutiw-nni, ijbed-it-id winna, uburjwa-nni, ijbed-d TV taqbaylit-nni, yewwi-tt ad tt-yečč weḥd-s. Ha! Ma tebɣam ad nkemmlet. Tikerrak Berbère TV ur tettkil ara. Tesɛa iburjwaten deffir-s. Mi wi ten-ilan? La DRS akken llan. D'ailleurs, atan sɛan même lbiru à Alger. Donc mačči nneɣ. Ayɣer mačči lbiru en Kabylie i tesɛa? Ayen i Alger ara tesɛuḍ a Berbère Télévision i d-nesker nekni. D amek qqaren, tafunast-nneɣ d aɛejmi medden i tḥemmel. Tafunast-nneɣ d aɛejmi medden i tḥemmel. Wellah ar akka i qqaren Iqbayliyen, ad tafeḍ yesɛa tafunast, aɛejmi, Allah ibarek, Ikelkel. Mi d-iwweḍ lweqt, la fécondation, ad tagi, ad tfikundi d uɛejmi-nni n wexxam. Ilaq ad truḥeḍ ɣer lǧar-ik, neɣ ad truḥeḍ ɣer 20 kilomètres, ad s-d-tawiḍ aɛejmi tfunast-nni, din ad teḥbes. Daɣen netta nekkni akka i ɣ-teḍra. Berbère Télévision d aɛejmi medden i tḥemmel. Alors que d nekkni i tt-id-isekkren. Nekkni safi akka, d aɛejmi medden i nḥemmel. D'ailleurs iban d aɛejmi medden i nḥemmel. Atan, atan, a ddin n Rebbi. Ah, anwa irefden Ziṭuṭ? Yaxi d aɛejmi medden. Nekkni i t-irefden. Anwa irefden Amir Dazad? Nekkni i t-irefden. Nniɣ-awen tafunast-nneɣ, taqbaylit-nneɣ, aqbayli, d aɛejmi medden i iḥemmel. Ur iḥemmel ara aɛejmi n wexxam-is. On doit changer. Bon. Qqaren Waɛraben, lxebz yakluh lberrani. Ad nsewwi-tt-id, ass-agi ad tt-ččen Alger. Wac tqul lxawa xawa, wac tqul xawa xawa. Awi, tilivizyu inu, idammen-iw nekkini, ad takeḍ imikru i xawa xawa, teǧǧiḍ le MAK issawalen i teqbaylit. Teǧǧiḍ le MAK ixeddmen taqbaylit, truḥeḍ ɣer wid i tt-ittruẓun, truḥeḍ ɣer yiɛdawen n teqbaylit, mačči iɛdawen n le MAK. Ur d-uqeɛ ara sidi anfa i le MAK. Truḥeḍ ɣer yiɛdawen n teqbaylit, ad sen-takeḍ amikru, alors que le rassemblement n Weqbu, prof à l'université u caylellah, Mira Muknac, a Kamal Tarwiḥt, ur tessawaḍeḍ ara ticcert-is. Neẓra d acu txeddmeḍ i Tizi Uzzu zik. Xi, on te connaît, ssneɣ-k. Yak txedmeḍ ciṭuḥ avuka. Ad txedmeḍ ciṭuḥ i la maison de la culture, ad tceṭḥeḍ akk dinna, ad tuqameḍ akk zeɛma, ad txedmeḍ les sketchs. Txedmeḍ iẓẓan kečč ad txedmeḍ. On te connaît, on te connaît très bien, hein. Yiwet tserwalt i tesɛiḍ, yiwet tebluzt, s wacu i k-id-ttmagareɣ anebdu kamel. Yiwet tserwalt, yiwet tebluzt. Mais ggran-ak-d wussan diri-ten, a Kamal Tarwiḥt. Ggran-ak-d wussan diri-ten. Sauf si tu t'excuses auprès de tes frères kabyles, de tes sœurs kabyles, ad d-terreḍ aḍar neɣ tixret sinna. Ruḥ-d ad txedmeḍ i TV taqbaylit. Ruḥ-d ad txedmeḍ i TV taqbaylit. De toute façon, ḥaca rfad ad tt-id-nerfed, TV taqbaylit. Ḥaca rfad ad tt-id-nerfed. Ur nekkni ur neḥwaǧ ara lbiru di Alger. Nekkni ad nesɛu lbiru di Tizi Wezzu, ad nesɛu lbiru di Bgayet, ad nesɛu lbiru di Bumerdas, ad nesɛu lbiru di Tubiret, mi ur nesɛi ara di Alger. Ur neḥwaǧ ara. Aucun mot sur Aqbu, u caylellah, a Kamal Tarwiḥt. Aucun mot, Aqbu d-ifkan Ṭawes Ɛemruc, Aqbu d-ifkan Muḥend Uharun, Aqbu d-ifkan irgazen, ha? Aucun mot sur ce qui s'est passé. Comment ? C'est malheureux. En plus, c'est une femme. D tameṭṭut taqbaylit. Ad s-tgem leqder. A xuya, ur ttruḥ ara ɣur-k, j'ai pas besoin, ddin n Rebbi, n Berbère TV-nwen. Yak akka i wen-nniɣ nekkini. Nekk ur ḥwaǧeɣ ara iẓẓan-nwen nekkini. Ikellex-ak Saɛdi-agi dayen, yečča-yak aqerruy-ik. Neẓra d acu-t. On connaît sa situation, neẓra d acu-t. Ur t-id-qqareɣ ara tura ma d-yaweḍ wass. Ad ak-d-ḥkuɣ akk lḥayat-is. Ad ak-d-ḥkuɣ akk lḥayat-is. Les qualités-ines, les défauts-ines. Ssneɣ-t. Ad s-teṭṭfeḍ afus i yeɛdawen. Wagi tenɣam-aɣ ciṭuḥ, yeɛni tḥuzem-aɣ-id, axaṭer d iṣurdiyen-nneɣ, d idammen-nneɣ. Ma tawim ddeɛwessu, ah? Berret iqerray-nwen. Nekkni mačči d lbumba ara wen-nesṭerḍeq dinna, xaṭi. Nekkni xaṭi-na lbumbat, xaṭi-na akk, mačči d annect-nni. Nekni d iɛessasen n teqbaylit ara wen-d-iceggɛen Izzayriyen ad ken-awin ar lḥebs. Voilà. D iɛessasen n teqbaylit ittruḥun ar wigi akka ad ken-issexdamen. Ad s-dewren aɛessas-nni n teqbaylit, leɛnaya n teqbaylit, ad s-iḍwer aqerruy-is. Acḥal ayagi txeddmeḍ yid-s, ad d-izzi ɣur-k. Akken i d-zzin akk ɣef wigad. Mačči yiwen, ah. Ad tewweḍ armi d taweḍ les terroristes. Buzgan a Kamal. Acfiɣ yiwen lweqt ur tezmireḍ ara ad tɛeddiḍ. Asmi zlan Meḥfuḍ Rabḥi, keččini ur ẓriɣ ara anda telliḍ. Asmi neqqen dinna i Buzgan, asmi wten ḍeqqren Ɛmer Amenuc ar daxel lfusi, ur ẓriɣ ara anda telliḍ. Kkaten-t armi yettraḥ meskin. Asmi ddawaren di Buzgan les terroristes, ad nettergigi, xas tella temḍelt, ad nettergigi. Wala cfiɣ, on avait un prof, Ɛliyan Ɛebdennur, ad t-yerḥem Rebbi. C'est un ami intime à moi. Nxeddem akken deg Iɛeẓẓugen, lycée Chihani, asmi yemmut, ruḥeɣ ɣer Iḥiṭus. Wala mi d-uɣaleɣ deg yiḍ akka i ttergigiɣ deg ubrid. Asif userdun, ur ẓriɣ d acu ad d-tafeḍ din. Alamma tufiḍ-ten-id kan s les clashs. Eh oui. Ad ntettu, ha? Ad ntettu. Ad ntettu, ha? Xas nettaɣ-itent, neggumma ad necfu. Voilà, aytmaten, d aya kan i zemreɣ ad wen-d-iniɣ, ayen umi zemreɣ, aql-aɣ nxeddem-it, ḥuddu ḥunu fell-awen. Ur yettlummut ara kan ma ur nettruḥu ɣer Stalingrad, xaṭer ma ruḥeɣ ɣer Stalingrad, icebbeḥ Rebbi, je vais créer peut-être des problèmes dinna, parce que ẓriɣ aṭas ur nḥemmel ara Ḥmed Aberkan. Donc je veux pas vous créer des problèmes, tettruḥum, aɛṭikum ṣṣeḥḥa, ḥuddu ḥunu fell-awen. Diɣen takit, icebbeḥ Rebbi, un chanteur, ma iruḥ ad iɣenni sur scène, ur s-teqqarem ara ers-d ad tferrǧeḍ. Amek iruḥ-d ad iɣenni, ers-d ad tferrǧeḍ. Ur ẓriɣ ara amek ara iferreǧ. Anti tura, ad d-awim tura un chanteur, ad yettɣenni, as-tiniḍ, awa, ers-d ar dagi ad tferrǧeḍ, a weddi, ers-d ad tceḍḥeḍ. Ibrahim, ma yersen ad yecḍeḥ, anwa ara iɣennin? C'est ce que meḥsub d tagi kan i d-ufiɣ d la réponse. Tanemmirt, ḥuddu ḥunu fell-awen. J'espère qu'on a apporté quelque chose pour toute la Kabylie. Donc, Stalingrad ad yettkemmil, les actions ad ttkemmilent. Nekkini, Mass Aselway Ferḥat, Aksil, Mass Zidan, Racid Ḥiṭuc, akk wigad iqeddcen i le MAK, ḥuddu ḥunu fell-asen. Nekk ad s-iniɣ i la responsable-agi n TV Taqbaylit, ma yella wamek, ama d Malek Ben Ḥemmuc, ma yella wamek ad s-yessiweḍ, ula d Malek Ben Ḥemmuc, il est responsable aussi de ccɣel-agi, i le MAK, ama d Yugurten, diɣen taksini, ḥuddu ḥunu fell-awen akk i leqdic-nwen. Ma yella wamek ad tessiwḍem le message, ad s-tinim amek i ilaq. Nekkini, je suis prêt. Ma ur tesɛim ara local, nniɣ-awen-id déjà, u hedṛeɣ nekkini d Yugurten, la s-proposer annect-agi, mais rran-d la réponse nniḍen, nnan-ak meḥsub saɛet-aya, c'est bon. Aql-aɣ deg umkan flan, ur d-qqareɣ ara anda llan, kra n dinna, donc ils ont payé, y a pas de souci. Wamma on est prêt, 50, 60 personnes, nettak 100 euros par mois, wellah ar ad t-fkeɣ. Ad t-fkeɣ 100 euros par mois, ma nella 20 yid-neɣ, quand même, nezmer ad nekru un bon local s 2000 euros par mois. Neɣ ala? Ma 100 euros déjà, aql-aɣ-id quand même ad nekru un bon local, ad nettxelliṣ kullec. Nekkini ad xedmeɣ direct, ad tekksem direct i lkunt-iw, mi d-yewweḍ la fin du mois, kkset, chaque le 12 du mois, mi d-xellṣen, kkset 100 euros. Ulac din ayen. Mačči nekk awen-ten-yettawin chaque fois, neɣ. Automatique. Mi la fin du mois, taf, taf, tesɛam un comptable, tesɛam kullec, allez. Neɣ win ɣur-i kra, d netta ara yettekksen la location akka xeddmeɣ, yelli nekkini l'université, chaque mois ttekksen. Dagi axxam-agi anda akka zedɣeɣ, chaque mois ttekksen. Axxam-inna dihin, kif kif, chaque mois, taf, ttekksen direct. Fiḥel ma ttruḥuɣ ttawiɣ-asen iṣurdiyen. Voilà, tanemmirt-nwen. Alufan ad naf aṭas, aṭas n Yeqbayliyen ad d-yuɣalen deg ubrid-agi i wwin akka, ur yemɛin ara, ad d-uɣalen ar ɣur-neɣ. s 10 ifassen, akkagi, on va vous embrasser comme ça. Uɣalet-d ar tmurt taqbaylit, tixret akk i tmesxir-agi, tixret i tinna akk i tkerkas-nni ur nemɛin ara, tixret i zzkara-nni, ma nesɛa rassemblement, ad tesnulfum tiwizi, ma nesɛa rassemblement, ad tesnulfum ayinat, 5 octobre, ma nesɛa rassemblement, ad tesnulfum, tixret akk i tmesxir-agi, tixret akk i tmesxir-agi. Tixret akk i tmesxir-agi. J'aimerais bien que la République, la République, inna Iqbayliyen, Tiqbayliyin i iceṭṭḥen dinna i Waɛraben, ttwaliɣ-tent, ittɣaḍ-iyi lḥal, des femmes kabyles, ar tura ugint ad akint, rewlent-d i Iɛerbuben i Alger, rewlent-d i Iɛerbuben i la Kabylie, ruḥent-d ar Fransa, ara ttazzalent ar Iɛerbuben dagi. Ad ig Rebbi lhemm, awer ikkes fell-akent. Ruḥemt-d ar Stalingrad anda llan Leqbayel ɣef yiman-nkent. Ad truḥemt, ad kent-ttdragin dinna, ttwaliɣ-tent, nettwali akk les vidéos-nkent. Nettceggiɛ des gens ttfilmin-d akk tiḥdayin yettqerriben ar Waɛraben iheddren s taɛrabt. Nettfilmi-t-id, azekka ad ken-nḥaseb nekni, u ad ken-tḥaseb teqbaylit. Il est temps de revenir ar teqbaylit-nkent, surtout tilawin. Surtout tilawin, lukan ad texḍumt Iɛerbuben i République, ur nettaf ara ula d yiwen ara yennejmaɛen di République. Aṭas i d-ittruḥun, Iɛerbuben i d-ittruḥun ɣef laǧal-nkent. Vous encouragez la merde. Vous encouragez la merde. Ur d-ttawimt ay ḥaca ayen n diri. Wa kent-id-rnuɣ diɣ a Tiqbayliyin ixeddmen akk i tḥuna, les restaurants. Aṭas n tlawin ittkellix-itent Amir DZ, ixeddem-d les photos yid-sent. Ixeddem-d les photos n teḥdayin-nneɣ. Ama tesserbay, ama tessewway les gâteaux. Ceggɛen-iyi-d akk les photos-nsent. Amir DZ, kemmini tura txedmeḍ akka, walaɣ yiwet texdem akka. Netta deffir-s. Amek yexdem? Yesɛedda-d afus-is akka, mi tt-ittuc ara. C'est-à-dire akk ma akken yeṭṭef-itt akka. Umbeɛd kemmini d taqbaylit, ẓriɣ. Amek ara yexdem? Azekka ad ɣ-d-iwet yis-sent. Llant tiyaḍ tayet ar tayet. Llant tiyaḍ iwweḍ lḥenk-is ar da. Zeɛma d la photo, ittkellix-itent, ittawi la caméra, ad isers zeɛma la caméra dihin, d takuct d lxerṭi. Ad isfuṭi teḥdayin-nneɣ. Wa ad yettaɣ zeɛma, ad yettaɣ akk meḥsub traditionnel kabyle. Ad yettazzal ar anda yuwa yesraḥ tella teqbaylit, ad tt-yaweḍ ad d-ifuṭi yid-s. Alors, ḥadremt iman-nkent. Ad d-tawimt les problèmes d yergazen-nkent. Ad d-tawimt les problèmes i taddart, tudrin-nkent. Ad d-tawimt les problèmes d lǧiran-nkent, d warraw n ɛemmi-nkent, d imawlan-nkent. Ur yeṣfi ara wergaz-nni. Netta déjà d aḥraymi. Netta déjà yemma-s tenna-t-id. As-teqqar uɣal-d ad k-d-iniɣ anwi d baba-k. Ur ẓrim iwumi iqeddec. Ur ẓrim iwumi ixeddem, ur ixeddem ara i teqbaylit. Anda teḍra teqsiṭ, Kabyle ad yeẓdem. Netta bac ad yerwu taḍsa yis-neɣ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. D ayagi sɛiɣ ad wen-t-id-iniɣ. Je vous souhaite une bonne nuit. Bonne soirée. Aḥuddu aḥunu fell-awen. Ad d-rnuɣ diɣen takit, Konar-nni ad tt-d-iturnin ar winat, atan yessaweḍ 2 430 000 vues. 2 430 000 vues i yessaweḍ di YouTube. Ẓriḍ, d tameɣra-inek, dayen, qrib ad d-taweḍ tmeɣra-inek. Wellah, ar aḥeqq Rebbi, ar d ččeɣ d aksum-ik, yerna s walu. Ẓriḍ, 2 400 000, tewwiḍ asurdi. Mini-d kan amek ad txellṣeḍ, amek ad ten-id-terreḍ. Ḍebber aqerruy-ik. Telḥa, telḥa l'affaire, telḥa mliḥ. Telḥa mliḥ, mliḥ a gma. Telḥa. Ama yessarǧi Pontoise, ama ama deg Aubervilliers, anda telliḍ ad k-id-nawi de toute façon. Ur ttɛeṭṭil ara. Voilà, aḥuddu aḥunnu fell-awen, tanemmirt-nwen, passez une bonne soirée. Ad nruḥ ad nwali ma yella win ixedmen live, ad nwali Lbaz Idurar, neɣ Agawa, neɣ Ɛmiruc, bon, ass-agi ẓriɣ ur ixeddem ara ass-agi, netta généralement samedi, dimanche. Ur ẓriɣ ara, ad nwali ma yella win ad ixedmen akka un live. Donc, diɣen takit, bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwen wawal, ay atmaten, tixret i tiyitwin, Ṣaleḥ Geṭṭaf. Ṣaleḥ Geṭṭaf, laissez-le tranquille, ad ken-yehdu Rebbi. De toute façon, après, d nekk ara wen-d-yawin kullec, nekk ara wen-d-yawin les renseignements, d acu s-yeḍran, tixret-as i Ṣaleḥ Geṭṭaf tranquille. Yeɛni, ad wen-d-iniɣ la vérité. Tixret-as tranquille, ẓriɣ d acu yeḍran yid-s. Ken-yehdu Rebbi, anfet-as, anfet-as, pour l'instant, laissez-le tranquille. Ẓriɣ akk d acu yeḍran yid-s. Tixret-as tranquille. Parce que ma tiliḍ entre le marteau et l'enclume, neɣ ma tiliḍ tettqerrib-d ɣur-k tmes, a gma, yuɛer. Tfehmem neɣ xaṭi? Xaṭer akka i s-yenna winna. As, ad d-tiniḍ anda llan yimjuhad neɣ ad teqqimeḍ ɣef tqerɛet? Rǧu, yenna-yas, ihi rǧu. Yenna-yas, ṣafi, s yis ad d-tawim l'indépendance. Rǧu, ih. Ala, ala, ay tenniḍ imjuhad, ih. Kif ad d-tawim l'indépendance, ad qqimeɣ ɣef tqerɛet. Mla Rebbi, Muḥemmed, qqimeɣ. Ad ara ken-id-zzenzeɣ akk. Tura lukan ad d-ruḥen ad tirin fell-i, ad d-inin ad temmteḍ neɣ ad d-tiniḍ anda llan yimjuhad, ad inin-as, nɛet-iyi. Am ma yesɣameḍ ɣef tqerɛet, a winna. La, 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 la. Allez, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.